Howraghat a-constituency dolang. Dak abangke chu MP election ahut ke nelitum si second position. Lapusi nelitum pulo, APHLC si hadak contest nangji pulo, candidate nangji pulo, seta hadak chekroi thekthedetlo, amatsi kejut neli Gaurav Gogoi akehai pen chingkilo, chingvailo. Lasi last resort pusi nelitum pulo, last resort ke ante Howraghat ke Congress ta candidate dopo, lapen APHLC ta candidate dopo, hadak ke friendly contest si dopo. Howraghat abangke. La alliance kapiphukpedetji aphansi la friendly contest ke kedolo. Friendly contest is a part of alliance pusi nelitum pulo, a part of the scheme of alliance. Lasi hadak abangke nelitum APHLC ta candidate dopo, lake Professor Sarkiri Rongphar. Alangli ke APHLC a-General Secretary, alangli ke thekser abang. Lapen hadak Congress ta candidate dopo. Lahelo, lasi rat atum aphan nelitum kipu kapachini kangtung lahelo. Alliance abangke dovekpo lake. Kamanghu kamangram nangkecheng-idet athe abang lalo, jasemet pen abangke alliance doji dode pusitame koson kepangdak nangji ma, halaso aron ateng pen damdedetlo, lapen ticket le pi pusita koloso aron ateng si dam nangji ma, laso ateng damdedet amatsi asapso dak kachihili ason abang dokoklo, asapso amang ason dokoklo. Atheke alliance abang doji pusita chekroi sar pensi alliance abangke donangpo. Lapen kachekroikre dokok pulotangte hala kekroikre atum aphanta kapekroiji aphan, kapadok nangji aphan, kapalang nangji aphan, aning tangsamji aphan abangke itum un-an abangke song arlo laso keklem abangke kenangsot. Penang an Congress atum lam nang-arju pilo, nangli thurthuji ma, lason alliance kroikrelo ma pu nangkarju ahut ta neli laso alam than un-tanglo. Than un-etlo. Hala aning kangsamse atum aphanta aning kangsamji aphan abang thek nangji, kapakroi abang thek nangji. Klem phutphut dam phutphutdet pulotangte lake aning kangsamse atum ke dovekpo lapen pini ason keklempo lake. Monit mati dei. Si halaso abang ning chibi nangji pusi neli pudunlo. Lasi ahokpet alam abangke APHLC along abangke alliance abangke kekroikre atum si ke-onglo. Homosti 22 kachetong pen abangke 17 atum abangke lake alliance abangke kroikre pin asonsi dolo kachingvai arni ta. Lapen hala phong bong ta kekroi pame pu atum kali, komatne atum abangke kroi sita longpo ta thur long-et nangji APHLC pen pu atum ta do. Pulotangte kekroikre ason alliance ke. Jo lasonsi dolo. Lapen ticket abang pusitame non kilik te, tebok henlo apot APHLC asong pen komat masi kethurji ma, laso a-ticket kehang apor ke kechenglo, lapen kehang dunji ning hang atum an abangke alun chethonon, pu halaso apor abangke thekdun longledetlo, klangkledetlo. Laso kachingvai abang avedetlo, menmensi pangdakdetlo. Amatsi non puan ta komantusi ticket kehang apor ma, komantusi kejut ma, komantusi kangvai ma. Halahai hui abangke nelitum abangke chechar un-edetlo. Amatsi laso akamanghu mangram mate confusion abangke dokoklo. Nelitum anta laso confusion abang dokoklo, kamanghu abang dokoklo. Atheke hala kachingvai arni alliance doji ma dode ma, lapen komat ansi pathurji ma pathurthe ma pu halaso alam kachingvai pen kachekroikredet pen pini arni an abangke la kekroikre atum an aphan abang party a-president pen pusitame chingki nang chingvai nang pu halaso alamthe abangke pini arni an anta longledetlo. Chiklo ejon ke pleng-etlo. Halaso angbong abangke chingki nang chingvai nang pu abangke thang alamthe ta longledetlo. Amatsi laso alamthe longle pulotangte kamatha kesung do. Dodun joi nangpo ma, kethurdun nangpo ma, ma kopilo matha nangpo ke. Abang hulung si dokok. Ning nangpangsam abang ta avelo, nangchingki abang ta avelo, jok ta avelo. Anke methang kopisi kamatha ma la-an pen. Lason ne dokok. Lapen hini kethom, pherangke amei mate a press conference along thekthu abang ke ningduk thujirlo, ningduk piklo. Laso alam pini rat angno kevang jat abang ke lake song arlo alam kosonsi hong vanjatlo pu kamatha atum ta dokok tahai. Sita neli le kevan kalilo, athema party a-president pen ningje det amatsi non ke thak nangkok. La arni pen ta lam kethakdunde apotsi ai lasi chokchelo ma. Lasi kechokchelo pu matha atum dokok tahai. Lahai hui lam dokok. Lasi non abang ke lam le boidunde pulo tangte lam ta chepakla ta unilo, mo kita chehek ta unilo. Purtimo ta mo ke lasi chokche ma pon na. Lasi lam abang ke pekla nangkok. Si pini apherangke amei along sitame, lake pini het apherangke amei along lo, party a-president J I Kathar sir, alangli masi ningje detlo. Nelitum amen pinpur ke sita, kaningje ke lalo. Neli ticket kehangdun alam arjulo pulo tangte chinine pu thakponpo. Eson lo. La chinine pu thakponpo. Lapen ephi abang ke alanglitum ke laso party pen ke cheterek ano dam lo. Masi puja. Seta nelitum ke dak chepen cheterek le lang. Laso party along si dokok lang. Lam ephi ta chingki nangchingvai nangkok avepin sita dak si dobom lang. Lapen phurunji pu kaningje, mate laso ning kehang chepaklangdunji lake, kang akertang kave, mate aron lake. Nahok a-party along ta, isi vet a-constituency along ta, pada, isi pu kangtung dunji bang, isi mo kelong isi. Hangdun longle pu ke lake, kopi anset aron ma. Ining kehang chepaklangdun longle pu abang kopi anset aron. Lake democratic a-party pen belo lake. Jongsi lason pu ta. Lasi democratic a-party pu chinidet apotsi, chinilor apotsi. Phurunji ning kehang pu chepaklangdun longle lake. Lapen party a-president abang nelitum aphan laso asong pen ke bar-etlo, cheterek-etlo pu. BJP lo, RSS lo, komat nangkoi lo, lapu-an nangkoi det aphi. Nelitum kopilo matha. Herak thekthe lapu jangdun lingdun ver nangpo lapu ma. Matang ke chedandun dun nangpo ma. Kopilo klem nangpo. Jongsi rat aphan kachinghon ave, rat det along aphan kachematha ave pu asonte, nangte nangne te nelitum an punya si nomination file-et, thur-et, seng aseng-et pulo. Atheke hem pen jongsi ahemphu abang lake dak adim avelo, lake cheterek-etlo pu nangjong-etlo pulo tangte, konatlo dampo? Hem pen jongsi terek-etlo pulo tangte, konane thengpi armu ke, lo pangthang pangthang, nalo chini chini lo khelo. Arve dui, tomon dui, herai dui. Thengpi arum lo ke chepachong-elo. Ata ahem chikim nangpo. Ahem chikim chikim nangpo. Kali pulo tangte, komatne ahem sita along apek dodun nangkok. Lasi non jongsi party a-president abang nelitum aphan ke cheterek-etlo ke pu nangjongdetlo. Nangjong-etlo. Lake rat athengno, rat achetai along nangjonglo. Nelitum pilo klem nangpo non. Pini labangso pherangke amei along kepha ke abang ke non rat atum abang laso abang lapen rat det kalilo, party along, song along, arpu themu chotchot atum, pen arpu kedo atum, alanglitum an laso aphuthak kematha nangpo. Kali pulo tangte, ilitum kosonlo chepangsam lang ke. Atovar si ave. Lasi, nelitum kipuji abang lahelo, arni kedo-edetlo. Lapen non amat ta nelitum abang ke kachingkiji, kachethanji aphan ning kehang dolang, monit atum abang ke pin pen joklong asonte mesenpo pu kamatha dolang apotsi pini ke 22 lo. 22 an ke nomination kejok, alu kejok kejutlo. 26 an abang ke lahai alu kache-en thu ka-withdraw kadokave apor kejutlo. Laso angbong si jongsi ilitum chingki ke chethan the tangte, laso kadikdak sai ke lake memelo. Lapen laso kadikdak sai pameji pulo tangte, ihin pen nangvarchot ke meme lake. Athe la hini si dikdak sai lapen te. Lasi RV atum ta, RA atum sita, vangrapet si chingki si ingsamji. Seta ihin nangdangchot, ihin dangji pulo tangte lake ingsamsi. Rat achatai along neli ruithulemdetlo. Laso alam ke ha hem arlo le chingki ta chok ke pu laso abang nangkarjuji atum ta dokok tahai. Seta alamthe si party a-president si rat achatai along ningjedetlo. Ningjedetlo. Latum ke laso asong pen ke damdetlo pu ningjedetlo. Pulo tangte nelitum ha hem arlo kachingki nangji apor kalidetlo. Hem arlo kachingki nangji angdeng kalidetlo. Rat achatai along an ke vang nangkok. Lapen rat achatai along vanve pin pen mo nelitum ta thang alam alun paklarkle pin pen arjapdundet chedan plum pulo tangte mo rat abang ke ephan nangkoilok tahai. Latum si kapasiksak dun, latum si akrong kaprek kesui pu lason kamatha nang dokok tahai. Lasi non pen paklar nangkok. Komatsi kachingki kangtungte, komatsi kachepangsam kangtungte, komatsi kapadok kangtungte, kapakroi kangtungte, halaso alam abang klardak nangji. Lapen, oh, lang bodi? Ingki lang bodi? Lapen ethe kapaklar thu kangtung abang lalo. Alliance, laso alliance dolo pu pen ke a-ticket, APHLC atum a-ticket kelong abang ke Diphu lapen Amri an vetlo pulo. La hini vetlo pulo, seta kethur kangtung kachepaklang ke party a-general secretary ta havar kehap pen thur ingtung pu la, tangte ningje bomlang. La hini vetlo pu seta alangli ta havar kehap pen thur ingtung pu ta chepaklang lang. Lapen legal cell secretary Samson Teron akehai seta me Bokajan pen thur ingtung pu abang ke alangli ta chepaklang bomlang. Alanglitum ta nami arpong bethe betha ketok, polling ta klemlo, pen meeting, campaign meeting ta damlo. Neli abang ke halaso angdeng nangdamdelang. Neli methang pherangke amei pha pen neli dak pensi thurpo, hadak pensi thurpo pu ta neli ningje peklarklelang. Lapen neli mei meeting damsi neli dak pensi thurpo, hadak pensi thurpo pu ta neli ningjejelang. Nami arpong alongsi neli men chetok untam neli thurpo pu ta lata klemklelang. Sitame neli ketheklong abang ke party a-president, general secretary lapen legal cell secretary Rongphar Sangho lapen Teron Sangho aphan kapadok kapalang damji aphan, aning kapangsam damji aphan, kachingvai damji aphan, ahem anta dam, chingki dam pu ta neli birta longdunlo, dam ta damlo. Seta neliphan abang ke chingki nangji, chethan nangji, alam chepangsam nangji pu neli phone isi ta longlelang. Neli hem kevang lake helo lo, bang ta, bang nangne pu bang kali, bang ta me, sitame vangvedet seta ning oi-e pu alam abang he. Sitame alamthe abang nanglele pu abangsi neli tara theng abang chethan ingtung. Anu kaprek pen ke nangli chingki nangchethan nangpo abang ke. Seta anu kaprek atum an abang ke alam avedet mati di. Party a-president abangsi selected abang ke alamthe kaningje pina. Atum ke dak avelo, son avelo pu abang ke. Alanglisi abang ke kadokave kacheparai nangji alam an sitame alanglisi paphrangji apot. Lasi alangli pensi ningje tanglo pulo tangte ningje tanglo. Lapen neli theklong abang lahelo, party a-president kaningje tanglo pulo tangte song along abang ke bang jok sita lapu kalilang bo, son kalilang bo, pu chokche chokji bo pu laso kahili abang neli theklong o-e. Lasi pakeng abang theklong o-e, lasi non ningjedet pen aphi ta komane pakeng dam abang dolo bon pu abang ta neli ning thethe. Jok ta ave bon. Latum ke laso party pen avelo pu ningjedet aphi, komane kapakeng dam abang dobon pu abang neli mathathe. Aveji. Aphi arni pen lasonsi dolo, kahili dam hai abang do-e, lapen kapakeng dam hai abang do-e, lasonsi neli theklong. Lasi lahelo. Non kopi apotsi alliance declare det aphi ta nelitum abang thurdunji pu alamthe kopi apotsi nangklangbom lang ma pulo tangte lahelo. Song along laso akachingvai kedette, kachepanaine, kachingvaive, kachehanghe, laso alam keplengple apotsi non alam dokoklo. Chehang sar pen chingki pen chepanai-etlo pulo tangte alam si avedet puke jutkok puke. Avedetlo. Kachingvai si avedetlo pute alam ke lake jutjedet pu lake. Mo non si jutjelo lake. Dambom pu lake. Lasi non nelitum arideng non keklem, pilo keklem ya kono do pulo tangte, non adeng pulote party president ke nelitum aphan ke adim avelo mate dak chetrek-etlo pusi nangjong-etlo. Pulo tangte nelitum arideng along ke dolang ke kopilo tangte pulote, eson abang ke chedandut. Chedandut pulo tangte latum ta abang dolang pu. Existence. Latum ta abang dolang pu abang ke klangpo. Rat athengno abang ke klangpo, abang dolang. Jongsi chedandundedet pulo tangte, anke abang avelo pusi klangpo, athema party president atum atum ke abang, atum ke adim avelo, te chetrek-etlo pulo. Lapen thurda thurdunde pulo tangte, itum ke existence abang avelo, abang avelo pusi klangpo. Lasi thurdundedet pulo tangte, bang nangpaklem ning nangpaklem nang, nangpachenek ning pachenek nang, eman epeng do ave sita pu, rat det longri apharman bang chithurdun group nang, tet-i sita aduk jangphlung sita lapu, chechak nang, lam det lo. Sita jirpo jirpi ta me nangji, an ta me nangji, pu bisar jong damji. Rat long det longri ta me nangji lapen nelitum anta keklem kedam atum ta anta aman epeng abang ke cheraikom det si do nangji pulo tangte, nelitum ta arjap nangkokpo. Pen hala kachingki kachikemeji aphan abang atovar abang nelitum ta inghong nangkokpo. Lasi pini labangso achatai pen non kejutsi alamthe, kiri alamthe abang lalo, mo pen itum penang aningjelo, kosonsi labangso non manghu mangram angdeng kosonsi nangkelerok ma pu alam ta keklanglo, kosonsi thurdunji pu ining kehang alam kosonsi klangrok ma pu keklanglo. Si non abang ke kopilo pulo tangte lalo, kejutsi alam thani abang lahelo, nelitum abang ke non amat kamatha ke lahelo, det longri khei aphansi kachesong apot, lake political party, rat chari asong jongjong kalidet, lake kachesong asong pinang apot, rat apharman si karjap apot, nelitum anghap ke non anta chingkir kelang, kachingki kachingvaiji aphan abang ke nelitum ke inghongkoklo. Anu kaprek pen kali, party a-president pen nangji, lapen jongsi kaprek kaprek atum anta song along arpu kedo atum anta chingkidun long nangji pu tangte vang tame neli ke jok jok pada jok. Sita party amaiphu abang ke do nangpo. Party amaiphu avepin pen kaprek kaprek pen chingki pu tangte labang ke dele detpo. Lasi party amaiphu ke do nangpo. Kachingkiji aphan nelitum ke inghongkoklo, chingki nang, alam chepangsam nang, chepatep nang. Lapen jongsi la 26 angbong anta kachingkiji alam, alam kachepangsamji aphan thang alam alun nanglelep nanglelep det pulo tangte nelitum arideng along ta atovar ke avelo. Bena pulo ke sonni detlo, thurdun phlut pen nelitum ta neli bang do-et lang pu chepaklangdun nangkokpo. O kali pulo tangte det longri khei apharman pu chipijudun kok nang bang chithur varet, aman apeng nangpipi nangpipe ta pu chithurdun varet nang kumar ni. Det longri khei si kethelang pu pen mat pu chithurdun krut pon bena. Seta nelitum ningthe abang lalo, kadokave rat det atum sitame laso alam labangsi ingvai pu pusi ningthelo, chingki nangpo, chethan nangpo, chepanai nangpo. Lapen election apor lo pulo tangte manghu hepin pen vote jok long nangpo pu abangsi rat atum ta ninghangpo pusi jasemet pet nelitum ta mathalo. Si lahelo.